Yen. Jadi ngopi? Kagak, gue cuma mau ngasih tau lu doang. Kalau udah ngantuk, mendingan lu pulang, tidur sono di rumah. Ini kan warungnya Yeyen, kenapa malah Yeyen yang disuruh pulang? Tapi gue lupa. Bobo ya. Papi, kok malah bengong? Udah dijemput sama Kak Dinar. Tapi sekarang Agis pamitan dulu sama Engkong sana, ya? Iya, Cing. Cing, ya. Rafli udah ngechat Dinar di WA. Iya, pakai nomor baru. Rafli, nge-WA Neng Dinar pakai nomor baru. Alhamdulillah. Ternyata si Rafli masih hidup. Cing boleh kagak minta nomor barunya si Rafli? Boleh, Cing. Tapi Dinar nggak bawa HP. Nanti Dinar chat ke Encing aja ya. Emang punya nomornya Encing? Kan bisa minta Rafli, Cing. Oh, iya. Ya udah dah. Kong, Agis pulang dulu ya. Iya. Makasih ya. Tong. Dulu. Ada apa, Kong? Tong, tuh jangan lupa bungkusan kuenya buat lu. Bawa pulang ke rumah. Asik, makasih ya, Kong. Wah. Kong, Agis pulang dulu. Ya. Tuh bocah, bapak moyangnya ribut mulu sama Bang Haji. Lagian kan dia betah ya main kesini. Diam lu, Pitak. Lu mah jangan banyak ngomong lu. Pak, ini resep obatnya. Dan ingat, Bapak banyak istirahat dan jangan terlalu banyak pikiran ya. Iya. Tuh, dengerin Bang Haji. Kagak usah mikir. Bukannya nggak usah mikir, tapi jangan terlalu banyak pikiran. Dengar tuh Udin Pitak. Emangnya lu kagak punya pikiran? Lu mah sama aja masih 4. Keluar. Bang Haji ngusir saya? Iya, kenapa? Lu keberatan? Lah kalau saya diusir, Pak Mantri siapa yang nganterin? Bah? Ya lu. Lah barusan kan saya diusir. Lah kan gua ngusirnya sampai di luar aja. Lu diam di luar tunggu, ntar Pak Mantri keluar, lu anterin ke rumahnya. Udah sono keluar. Iya Bang Haji. Ya, kalau gitu saya juga permisi Pak. Iya. Cepat sehat ya Pak ya. Iya sama-sama, makasih ya Bang Mantri ya. Iya, mari. Ya. Win, si Pitak udah mulangin motor lu belum, Win? Udah, tapi gua nggak ketemu sama si Pitak. Kemana si Pitak ya, Win? Lu mau ngapain nanyain dia? Mau bayarin kopinya lu? Kagak, gua mau nanya masalah Bang Haji. Udah sehat apa belum? Ya udah, lu tanya aja sama si Pitak. Ya kan orangnya belum ada, Win. Ya lu tungguin lah. Ya ini gua lagi tungguin. Lah, lu ngapa jadi ngotot sama gua? Siapa yang ngotot? Ya, Yen. Mau nambah kopi? Ah, udah deh lu, berisik lu. Bikin pulang gua puyeng aja. Yen, punya puyer? Puyer? Puyernya mau dicampur sama kopi? Bukan, ini buat si kawin. Gua nih puyeng, bukan karena sakit. Gua stres gara-gara mikirin nono, tenda sama pelaminan. Gua udah dikomplain sama yang punya. Gara-gara gua kagak bisa nentuin tanggal kawinannya si Rafli. Kata yang punya tenda, di tanggal yang sama ada yang mau nyewa juga. Puyeng pala gua. Bukan lu doang yang puyeng. No, bini gua si Sri udah minta ini itu. Cuman ini itu doang mah nggak pakai duit. Siapa bilang? Ininya TV, itunya kulkas. Yen. Jadi ngopi? Kagak, gua cuma mau ngasih tau lu doang. Kalau udah ngantuk, mendingan lu pulang, tidur sono di rumah. Ini kan warungnya Yeyen, kenapa malah Yeyen yang disuruh pulang? Tapi gua lupa. Bobo ya. Papi. Kok malah bengong? Ya apa? Udah belum buat persiapan besok ngelamar? Udah lengkap belum? Justru itu, Papi lagi mikirin nih. Perlu nggak ya? Papi bawa surat lamaran, lampiran ijazah, segala macem, repotin. Mestinya dengan kartu nama Papi, Untung Wijaya, Papi datang langsung ketemu. HRD itu biasanya langsung gemeteran. Oh iya. Nggak kuat ngadepin Papi, dia tahu, ini ngapain Pak Untung Wijaya di sini. Benar juga Papi. Iya. Oh, supaya lebih yakin, mendingan Papi lampirin juga KTP, ya Papi? Iya, udah cukup aja lah bawa dua itu yang kecil-kecil aja. Lah iku, Nah, iya. Repot kan, lampiran ini, lampiran itu, belum surat ini, surat itu, bawa map. Iya, ojo gelem Pi, jangan mau disamain. Iyalah, nanti begitu aja. Ya wes. Agis sudah tidur. Apa sih? Makanannya Agis. Iki panganan. Papi, Mami yakin makanan ini dikasih sama Marjokismin. Katanya Papi benci sama Marjokismin. Masa mau makanan dari dia? Benci? Benci Papi sama Marjokismin? Nggak bakalan mau Papi terima makanan dari tangan dia. Ngapain? Cuma masalahnya, itu kan udah netral. Udah miliknya Agis. Apa yang mau kita makan dari Agis. Oh ya wes ayo. Dua, nggak apa-apa deh. Ya wes Papi ya. Ya. Lu, Papi. Papi, ojo, jangan. Daripada Agis yang bangun. Jangan Papi, wes. Ini anak sejak kapan sih pedit? Kalian pasti lagi mikirin pesta Bang Haji Juki kan? Gara-gara Bang Haji Juki sakit kan? Pengantinnya aja ngilang. Gimana mau pesta? Teh Yayan. Iya. Kopi dong. Alhamdulillah, ada yang ngopi juga. Mau pesan kopi apa? Kopi yang paling enak, kopi susu. Iya. Maaf, Pak Sudin sayur. Kopinya habis. Hah? Aduh, Li, yang bikin aku kangen itu bercandaan kamu. Kamu nggak tahu apa bikin heboh di sini. Rapli, sejak kapan ngomongnya mesra-mesraan sama gua? Sejublek-gablek kagak pernah tuh dia begini sama gua. Pantes, ternyata salah kirim. Dia ngirimnya pasti buat pacarnya yang di sono, no. Saai si Rapli. Pat, belum tidur loh. Bang, belum tidur bang. Dah, lu gua nanya-nanya lagi. Iya, belum ngantuk. Pat, tadi gua denger lu ngomong salah kirim. Salah kirim ke siapa? Anu Bang, saya lagi WhatsAppan sama